Molo 71 tangko okumé dung émna tatbegla airo mépodung aru bejerungko tanié gídung émna. Odokké kayémílo ané opé ajjoko kabegmang, abu opé kamangai émdakkumílo bormai. Dok légapé tatkapé gíné odé ajjoko dakom tatbitei émna lupadung. Ngo sé so Ligang longé so, ngoluk Banéké Balong nébíng, Sonitpur bong légé ríksula, agom ako bé lusadakai bíng agom dok ajjoko lusai. Ngo sé agom dém lusapo danna ngo, mibu abang, mibu agom kokki lusai. Lékoné mibu dé luto. Do:lu dok gangel mibu dé luto, ayém tatgablang. Mibu dé sémpé luto, nolu horbomi kangkítang. Horbomi rém tappéngai kindai. Yame sisang kídardé luto ngolu kangkímang. Kai, nolu horbomi kabopé émna gídung. Gídolo gíla, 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 silung kol gabo dunna yame sisang ko kídardém. Séna horbomi déna émna. Ma, babu sém horbomi madam dodang. Sém silung émdo, sém yumrang émdo, sém rigang émdo. Sém horbomi mang émna. O, démpé, émíl kai. Émna aku gíla, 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 do:lu dok gíbotoku bím. Do:lu lok tatonam sé do:lu dém léngkanung sémna horbomi émdoné. Odo yame sisang ké lukang sém babu horbomi mang. Sém do:lung émdo, sém kumrí émdo, sém horbomi mang. Émdol aku mibu dé ludung. Sémbélo, okolo horbomi émna subakai gíla, émna gíla, sulli. Arík ísíng aimané, ísíng ílíng kamané, sulli émpé kanam. Unte untené sulli. Marbuk, ager kaman among. Misipé lumílo marbuk, mipakpé lumílo horbomi. Édém kabotonna. Sémai horbomi émdon émtonam mibul lukang. Sém ko kídardé lukang. Séna babu horbomi sémbun émdon ngolu potinno pangkampé okolo ísíng ílíng kamaye song, okum érang kamaye song, oying oge, okom sin pamaye song, simin sike kamaye song, dopa típa arík ísíng aimaye song, démna horbomi émdangné. Odo mibul lutonnam. Émmílo, élé silung kanamélé, yumrang émnam lunamélé, popéké tépomé, épop kuserémé, takpamé, tajingmé, ombémé, gurubanmé, yudikoromé, kabek daglang, kapamang. Élé silung kanamélé, popéké abu tuntrung, péyi péttang, ísíng ílíng, épop kusere, atí atí attar, laginam attar dém panam dém, kabek daglang, kabekmang. Popéké ísídé, gillíngmé, gallíngmé no kabek daglang, soyumé, pakkommé, abu tuntrumé, kabek daglang, kapamang. Kapamamílo, édésinna horbomi éné. Okolo, okosin dobek tíbek mapé ísíng ílíng kamaye si, péyi péttang simin sike kamaye si, édém horbomi émdagai mílo, élé supakké kanam silu désin horbomi éna. Édémípé do:lung olok kipar kamané, méram kamané, sekap kamnam, édé sepít kamané, tare kamané, édé kipar kamané, pérap rappang mekol métung mere kamané, okum désin horbomi éna. Popéké pétír dém kabekmang. Supak édé okum dém ngo gída kadung, okumém ngolu édíkko pakdakom tar dok sutuli lok gummang, Mising lok murong okum dém. Édíkko pakdak song aoké ribi lok, joing lok, ngolu kapé pakdak song murong okum dém ngolu gumpénamé. Gama yek ba, yek dok ortoi kamang, yek adín, yek dín, yek dé atakla, yek tak, yek ané, yek né, yek abo, yek bo. Ha. Yek okum, yekum. Yegépak. Ek okum, ekum mang, ek ané, ekné mang no. Yegépak. Édémpin dékko agom tu Liga dém idakang. Supak tu Liga mang. Sé Ginmur Polo lok supak tu adin badak matumang. Ngolu Lonit ko tu Liga ngém idak. Lonit dokko no mano Lonit kínít, kínít tu seven, saddin. Lonit ko tu Liga ngém idakai. Ho Liga dém ngo nérkítpé lubé ayir dé bojék kamang. Odokké tani takam dé gígoma pajjok tattai kam na lupadung. Popé ngolu Liga ngém Lonit kopé igédagai. Édé Liga Lonit tok ngolu Pol Ambili, Manggom, Ali, mipakpé Kotia. Ai dokko no mano ngolu balai ai Liga dokké lukér Manggom, udahoron dém na lubuna, lutéga gom dé. Édé Ali Aye Liga dé. Dokké Ali Aye Liga dé ngolu taku kubat, édém nolu kinpé dusong kinpé masong, taku kubat ko kipang ngolu líkkodak. Édém dibalong modang na. Dokké dé Ali Aye Liga dém ngolu ledolo, ngolu pitgon nam dém amo dém pitgon mang. Do ngolu édékko pakdak song Engé, Mírsí, Tapa, Také, Pagli. Mírsí kubom legotto, sim jiro Mírsí mé leto kumabong. Dengde Mírsí dobege to kumabong. Tapa, Také, Pagli, Sipak, démbul ngolu legotdar. Do ngolu Ligang do rokompé darapla Budbar do, Ligang longé, misipé Ligang longé mipakpé Budbar. Ai, Pagun ma, Ginmur Polo lo, duponé manggom aponé Ligang longé do. Do ngolu rokom dangna ngolu pik, rokompé darap dangna ngolu ira dokké migom manggom, abuyané dé gílenna arigolo hampé guraila kanggelam. Sino yongné tato yayo, nolu té kala tallangka, émna penam kudung. Bojéko ko pedangna, ké pelo dé na dé, édém ngo bojéko arai ko lumai. Odokké kom bojéko ko lué bulu, pitkot dolo, gumsim gurmangém, kérdum motumé, sokké gípak kangka, silo, tanggo taging, dopénam, pitkot dungké. Opan kipanam kogo, sisang kogo nengé somunna. Guraila soda. Ngo agom dém gabu galu sula kapila ludun. Érkítpé ngo misinopé luladak. Émda kom tatkimai song napa ngo gabu galu sula ludun manyi apa. Dokké bulu hampé lole lole majung lubi pé bulu lole sodolo. Lole lole dabo lole lole sisu supu supu bodia. Rengam gambo gambo bodia. Édok komna. Dé sisuk sukbopé, sisuk sukbo mépola kapé. Songgo doji édémípé ngolu sisang mépola édíso somandung ba somalai émna ludung. Sisuk tokkon. Dungsung, ngolu je dungsung gílíng mílo airupé, édé ngancana éngam na duburi. Doye mílo édíko songgo jedang, édémípé kai, ngolu Liga so solen nai. Dokké bulu sampé ko modung, ro ruse pamo sutoka, ombam bulua ruse pamo sutoka. Ei, yo kéténgé bereng sutoka, ombam bulua kéténgé bereng sutoka. Yo ruse, kai rusu pasula yamdung. Kai ajona sijona, ajon ajon kídínga, ursu lasula, kangkam pelenna, Ligangém, irdísém mépo mangalla kai, émna bulu dudung. Dokké lulung yo dumlabém, lammo so dumlab dok korom yamung sé.